Хатыҥчааны уһуйааммыт ахсынньы ыйга аһыллан кырачаан оҕолору үөрэ көрсүбүтэ. Биһиги бу инники былааммытыгар ис туругун, десаппыт ис туругар үлэлэһэргэ Амма кэлэр кэскилэ диэн проектаахпыт. Ол проегын десаппыт ис бараан оҥоһуутугар дизайн студия ураннары кытта үлэлэһэммит. Бу көрөгү курдук кыһыҥҥы саатпытыгар оҥоттордубут. Бу үлэҕэ көхтөөхтүк кытыннылар Амма олохтоохторо, тэрилтэ үлэһиттэрэ, төрөппүттэр. Түгэнинэн туһанаммын кинилэргэ махталбын тириэрдиэхпин баҕарабын. Бука бараларыгар кылааттарын киллэрбит дьоҥҥо. Уонна инникитин буоллаҕына өссө даҕаны эбии киэргэйэн сайдан оҕо иитиитигэр болҕомтобутун уурарга бэлэммит. Сүрүн хайысхабыт оҕо тылын сайдыытыгар уурабыт. Оҕо төрөөбүт тылынан саҥаран, иҥэрэн, санаатын этэр, толору этэр буоллаҕына, кини киһи быһыытынан сайдар диэн ис санаалаахпыт. Бу аһалларбытыгар биһиги эбии биэс группа аһаллан билиҥҥи туругунан 10 бөлөх үлэлиир. 65 үлэһит кинилэри көрөр, иитэр. Ол онтон биэһин биирэ олох кырачаан оҕолор кэлэн киирдилэр. Билиҥҥи туругунан икки саастаах оҕолор бүтүннүү Амма нэһилиэгэр хабыллан олороллор. Ол да буоллар уочаракка иһин биир оҕо турар, балтараа саастарыттан үөһээлэр, кэтэһэллэр, Исаака кэлэллэрин. Үлэһиттэрбит бары диэн опыттаах да үлэһиттэр бааллар, эдэр кэскиллээх да үлэһиттэр бааллар. Инники былааннара киэҥ. Ол быыһыгар улуус, республика, Россия үрдүнэн биллибит иитээччилэрдээхпит. Кинилэр үлэлэрин биһиги сүүмэрдээммит, бу саҥа условияҕа киирэммит өссө инникигэ сайдыы олохтуохпут диэн бигэ эрэллээхпит.